Hoe was je dag? Je moederdag. Goed. Extra je best gedaan voor de vrouw. Ik heb het ontbijt geregeld. Oh, zo. Cadeautjes met de kinderen. Ja. Was het We zijn live. Ja. Maar het is goed gegaan. Doris van Roermond kijkt. En dan kan ik zelfs, als ik erop klik, zwaai ik naar haar. Radio Victoria was niet aan. Nee, er was een probleem. Wat? Niet zijn. Het is aan. Ja. Oh, laat het maar aan. We hebben nog een minuut. Ja. Ja. Marcus 14, 66 tot 72. Wissel je straks als je gebeden hebt. Aanzien. Tambia. Bon tardi tur hende. Bon bini na Kerki Digital na e dia di mama awe. Pa tur hende un felis dia di mama. Otro banda mi sa e por ta dificil pa celebra dia di mama ora bo a perde bo yu of bo nunca a hanja muchanan. Esai ta dificil. Pero Dios ta un Dios soberano y un Dios yen di amor y compasion. Dus nos ta entrega boso den e gracia di Señor. Pero pa tur mama y tambe pa tur yunan, Dios bendiciona boso na e dia aki. Awe. Bon bini otro be. Awe nos ta bay haci un servicio digital pasobra e coronavirus no a kita, no a bay, no a stop. Pero nos ta bay den un bon direccion, dus nos ta gradici Señor pa esey. Errol lo ta lesa Scritura, nos ta lesa Marco capítulo 14, cuminsa for di versículo 66, 66, y nos ta sigui te cu 72. Y nos ruman Astrid lo haci oracion, pero nos ta cuminsa den silencio cu un oracion personal. Ban haci oracion den silencio. I tambe awe tardi nos ta konfesá i nos ta kere ku nos yudansa ta den nomber di Señor ku a traha shelu i tera. Grasia sea ku boso i pas di Dios nos Tata i di Señor Jesucristo. Amen. Promé lugá nos ta bai lesa. Ruman Errol, bin dilanti por favor i lesa nos skritura. Bon tardi. Nos ta kuminsá awe for di Marko 14, versíkulo 66. Pedro ta nenga Hesus. I miéntras ku Pedro tabata abou riba plenchi, un di e sirbidónan muhé di e sumo saserdote a bin, i ora ku el a mira Pedro ta kenta ku un su kurpa, el a wak e i a bisa, Abo tambe tabata huntu ku Hesus di Nazaret? Ma el a nenga esei, bisando, Mi no sa, ni mi no ta komprendé di kiko bo ta papia. I el a sali bai pafó den veranda i un gai a kanta. E kriá a mir'é i a bolbe kuminsá bis'é bisa esnan ku tabata para einan, Esaki ta un di nan! Ma el a bolbe nenga esei. I un ratu despues esnan ku tabata para einan atrobe tabata bisa Pedro, Siguramente abo ta un di nan, pasobra bo tambe ta un galileo. Ma el a kuminsá maldishoná i hura, Mi no konosé e hòmber aki ku boso ta papia di dje. I mesko mesora un gai a kanta pa di dos biaha, i Pedro a kòrda kon Hesus a bis'é promé ku e gai kanta dos biaha, Lo bo nenga mi tres biaha. I el a kuminsá yora. Te akinan e Skritura. Masha danki ruman Errol Buys. Promé nos ta bai pensa riba e predikashi, nos ta bai hasi un orashon. Ruman Astrid, bin dilanti por favor i hasi orashon ku nos. Si por. Danki Señor Dios, Tata Celestial, p'e momento aki Señor ku nos por ta den bo presencia Señor. Nos ta gradisido bou di tur circunstancia Señor. Anke nos no por ta den nos kerki Señor, pero nos ta dilanti bo, serka bo Tata, esei ta e lugar di mas importante Tata, ku nos ta kubrí Tata bou di bo Señor, bou di bo sangre precioso Señor. I nos sa Nada ta un konsualida. Abo sa tapa Dios pakiko nos mester hasi e kerki asina. Pero niun hende no por kita bo presensia for di nos, Señor. I Tata, bo korona ta mas grandi ke koronavirus, Señor. Tata, talbes bo ke siña nos algo ku esaki pa nos hala mas serka di bo, Señor. Mi ta pidi bo un bendishon pa nos dominee, Señor. Tata, p'e palabra, Tata, ki ta trese di Bo, Señor, lo penetrá den nos kurason i ku nos biba tambe segun Bo palabra manera Bo kier. Pasobra no ta nos boluntat sea kumplí, pero Bo boluntat sea kumplí. Pero so na Bo grasias di awor, Tata, ku Bo ta libra henter mundu di e koronavirus aki i laga e korona di Kristu bini ariba, Señor. Pasobra den Bo tin tur poder i nos konfiansa ta den Bo korona i no dje virus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Masha danki, ruman Astrid. Mi rumannan stimá, nos ta sigui den e historia di Jesucristo ku a wordo um, grabá, gará, gará pa nos. Nos ta sigui den versíkulo 66. Nos a sigui Pedro, i Pedro a sigui Cristo Hesus, i henter e grupo di soldatnan di Rome di e tempelwacht, Hudas, i tambe e esklabo, e sirbidor Malchus, ku a wordo verwond, heridá dor di e Het zwaard van Petrus, di e spada di Pedro. I nos ta sigui e grupo, nos ta sigui Pedro te ku nos ta drenta Herusalèm. I den Herusalèm, promé lugá nos ta bai ta e kas di Kaiafas, sorry, di Annas, i despues e kas di Kaiafas, e paleis di Kaiafas. Kaiafas i Anas nan ta mesora hogepriester, super sume sacerdote. I esei ta un problema den e sistema religioso pasobra den e lei di Dios, den e mandamentu di Dios no por. Pero den e situashon el a pasa si. Algo ta hopi robes. I nos ta sigui Pedro i Pedro ta bai sinta serka un un kandela pa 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 om zichzelf te warmen. Pa haña kalor. Pa haña kalor, danki. I paden den e paleis ta e e rechtszaak. E hustisia. E hustisia i pafó Pedro ta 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 sinta serka e kandela. I ya. Pedro ta konfia den su mes poder. E tin konfiansa propio. I esei ta algu ku nos tur tin. Den e dianan awor, hopi hende, hopi predikadornan, hopi siñansa ta tokante konfiansa propio. Pasobra hopi hende no tin konfiansa propio. Hopi hende ta inseguro. Hopi hende tin un imágen di nan mes ku ta kibrá, ku no ta e realidat, ku ta dañá i p'esei mes hopi predikashon, hopi predikashi ta bai tokante e tópiko konfiansa propio. We zijn wellicht een beetje doorgeslagen. Nos a pas'é forbij. Aha, nos a pas'é forbij. Pasobra Bijbel ta hopi kla ora e ta papia of skirbi tokante e tópiko di konfiansa propio. Bijbel ta konsehá nos den Proverbionan, den kapítulo tres, No konfia den bo mes forsa, pero konfia ku henter bo kurason na Señor. I den praktijk di nos bida, hopi biaha e ta vise versa. E ta al kontrario. E ta al kontrario. Nos ta konfia den nos mes forsa, den nos mes poder, kiko nos por hasi, i ora nos ta bai haña problema, ora algo no ta bai manera nos kier of algo no ta bai bon, despues nos ta bai buska Señor pa yudansa pasobra e no ta traha pa nos mes. Pero Bijbel ta konsehá nos, promé kaso, promé situashon, Promé lugá, konfiá den Señor. No usa Hesus manera un hulpmotortje. Un ayudo. Un ayudo. No usa Hesus ora e ta bai malu so, pero sigui Hesus. Ora nos ta mira e situashon di Pedro, nos mester mira nos mes bida tambe. I nos mes bida tin hopi overeenkomst ku Pedro. Hopi kos igual ku Pedro. Hopi kos igual ku Pedro. P'esei mes nos a lesa e Skritura awe. Pedro a sigui Kristu Hesus despues el a lag'é na su so ku e soldatnan i e tempelwacht. I Hudas i e esklabo, nan tur a hui. No solamente Pedro, pero nan tur a hui. I kisas, kasi sigur, ora nos tabatin den e situashon manera Pedro, eigenlijk nos ta sigur nos a hasi meskos. Nos a hui tambe. Pero, e no ta e problema prinsipal ku Pedro a hui. E problema prinsipal ta Pedro no a kere den e palabra di Hesus. Hesus a profetisá e nochi promé i el a bisa, Boso tur lo laga mi na mi so. Bandoná mi. Boso tur bando, lo bandoná mi. Danki. Pero Pedro a lanta i a bisa, Kisas nan tur, pero no ami. Ami lo keda serka bo i ora mi mester muri, mi ta bai muri, pero mi ta pega ku bo, Hesus. Mi ta bo amigo. Mi ta bo fiel siguidor. I Hesus a bisa Pedro, Abo tambe lo bandoná mi. I korda bon, abo promé e gai a kanta dos biaha, Bo lo nenga mi tres biaha. Nos a lesa, Pedro a nenga Hesus tres biaha. Pero e último biaha, ora Pedro a nenga Hesus, ta hopi serio. Ora el a pasa un biaha, bo por bisa slip of the tongue. Pero ora el a pasa tres biaha, i p'esei mes el a pasa tres biaha, Pedro a hasi su mes den hopi problema. Pedro a, hij heeft zichzelf vervloekt. Maldishoná. Maldishoná su mes. El a maldishoná su mes. Pedro a maldishoná su mes. I hopi hende awe dia ta maldishoná nan mes tambe. Tambe hende ku ta bai kerki, ku ta bai iglesia. Hopi hende nan ta. Papia? Ja, ze vloeken. Nan ta. Nan ta maldishoná, pero Nan ta maldishoná. Aha. Nan ta maldishoná. Den holandes nan ta bisa GVD. Kier men, por favor Dios, hasi mi, doe me weg. Kita kos ei for mi. No, doe mij weg. Ah, kita mi for djei. Aha, kita mi for djei. Ora Dios ta un un kelner, un waiter, el a hasi esei. Pero Dios sí ta un servidor, pero no servidor manera ei. Danki Dios. Pasobra ora Dios ta hasi tur kos ku nos ta bisa, nos ta den hopi problema. Pero tog, Pedro a maldishoná su mes i den tres biaha no solamente maldishoná su mes, pero el a, el a, hij heeft een eed afgelegd. El a primití algu. Ja, een eed is niet primití. No, espera. Huramentá. Huramentá, sí. El a huramentá. Huramentá. El a huramentá. El a huramentá. Bijbel ta duna nos siñansa tokante tur e tur kosnan. Promé lugá, e anochi promé, despues e Santa Sena, Hesus a duna tokante e Evangelio di Juan kuater kapítulo di siñansa na e mesa. Un di kosnan tabata el a bisa, el a siña su disipelnan, Kòrda bon, boso no por hasi nada sin mi. Boso no por hasi nada sin mi. I akinan nos tin Pedro, siguidor di Cristo, un bon siguidor. E no tabata mas malo ku otro hende, e tabata papia promé, pensa despues, manera mi i kisas manera bo. Pero e tabata un bon homber, un bon siguidor. E problema tabata, el a konfia den su mes poder. E tabatin un gran konfiansa propio. Nos tambe mester wak den un spil na nos mes i komprondé kiko nos ta, kiko nos por i kiko Dios por hasi den nos bida i nos mester konfia Señor kiko E por hasi den nos bida, laga den Su man. No hasi e trabou di Dios, ni den un bida di hende rondoná bo, pero tampoko den bo mes bida. No hasi e trabou ku Dios por hasi den bo bida. No traha den su lugá. No traha pa pa e, p'e. Hasi solamente kiko Cristo ta pidi bo pa hasi. Awor, Hesus a siña Pedro, Sin ami bo no por hasi nada. I aki Pedro ta sinta den su ku su konfiansa propio, ku su mes plan, ku su mes vishon i e kier hasi algu pa Señor. Pero e realidat ta, Hesus nunka a pidi pa hasi algu. El a profetisá kiko lo pasa pa informá su disipelnan, pa informá su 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 rumannan, pero no pa kambia e direkshon di e situashon. Hesus tabata sa tur kos ku ta pasa den e nochi akinan mester pasa. E ta e plan di Dios. Hesus a hasi un orashon tres ora promé e situashon den kual nos ta awor, i el a bisa, Señor, no mi boluntat, pero bo boluntat mester pasa. Pedro a buska un solushon pa su misstap. Pa su fayo. Pa su fayo. Pero e ta importante pa nos, ora nos ta hasi fayo, ora nos ta fayo ku algo, Faya, ora nos faya, nos mester step back, Bai bek. bai bek i buska Señor. No resolvé den nos manera E problema. I den nos vision, ku nos vision. Sigui Cristo. Konfia Cristo. Obedesé Cristo. Buska e solushon den Su Palabra, pasobra tur e promesanan ku ta skirbí den Beibel ta sí i amèn den Cristo Hesus. Otro kos. Tres biaha Pedro a nenga Hesus. Tres biaha ta hopi. I e ultimo biaha tabata peor ku e rest. Beibel ta bisa nos ku Hesus a siña su disipelnan, Wie mij verloochenen zal bij de mensen. Esun ku nenga mi dilanti hende. Die zal ik verloochenen bij de Vader. Ami lo neng'é serka Tata. Wie zich, in een andere evangelie zegt hij het zo, wie zich voor mij zal schamen voor de mensen. Den otro evangelio ta bisa, Bo ta haña bèrgwensa di mi dilanti hende. Ik zal me voor hem schamen. Ami lo haña bèrgwensa di boso dilanti mi Tata. Bo ta komprondé ke pasa? Pedro a nengá Hesus pasobra el a bira miedu, El a haña miedu. el a haña miedu, el a pánika. Pero su konfiansa tabata abou. Su vision tabata robes. E tabata su plan pa sigui Cristo i drenta e hofi di e paleis di Caiafas. No e plan di Cristo Hesus. I p'esei mes tur kos a bai robes. Bijbel ta bisa, ora bo ta un cristian, niet zweren. No hura. No hura. Laga bo sí, keda bo sí, laga bo no, keda bo no. Bo palabra mester ta sufisiente. No gaña. No no hasi algo den cual hende no por confia bo mas. Sea sincero, keda sincero y hasi tur cos den e luz di Cristo. Esey ta zona hopi simpel. Pero e kos ku ta zona simpel ta hopi difísil. Imaginá bo, bo no mag gaña mas. Nunka. For di awor te resto di bo bida. No gaña mas. Bo kasá ta bini bisa, Dushi, mi ta wak bon? No gaña pa bon, no. No gaña pa bon. Sea sinsero. Hopi hopi biaha nos tin un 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 gezegde, un Un dicho. Un dicho. Un white lie of un un leugentje om bestwil. Un gañamentu pa hasi bunita. Si, pero nan no ta existi. Un gañamentu semper ta Un gañamentu. algo satanico. E ta. E tin su bron, e tin su fuente den Satan mes. Hesus a bisa, Ora bo ta gaña, bo tin e mes karakter di Satanas. Juan ocho versíkulo 44. No gaña. Sea sinsero. Laga bo sí, keda bo sí. I bo no, keda bo no. Pa semper. Een man een man, een woord een woord. Awor, Pedro, el a pone su mes pafó e grasia di Hesus. Dikon? Pasobra el a bisa, Señor, mi ta hasi mi mes kaminda. El a nenga Hesus tres biaha, manera Hesus a profetisá, e Skritura a profetisá. I despues el a bai. Kiko el a bisa den Juan kapítulo 21, versíkulo 1, Mi ta kere? Mi ta bai piska. I tur e otro disipelnan, kiko nan a bisa? Nan a kontestá, Nos ta bai ku bo. Nos tambe. Pedro a perde su ministerio dor di maldishon ku el a yama riba su mes. El a perde su su ministerio, su relashon ku Hesus. Di bèrdat, nos nos no por We kunnen het niet verzachten. Nos no por hasié mas fásil. Nos no por hasié mas fásil òf mas bunita òf mas mas dushi. El a nenga Hesus pa tres biaha. I Hesus tabata bisa, Ora bo ta nenga mi, mi ta nenga bo. He, Pedro tabata den problema. P'esei mes nos nunka por lesa kapítulo 14 di Marko, For di versíkulo 66 te te ku 72, sin lesa òf sin korda Juan 21 tambe. Ke pasa den den Juan? Kiko a pasa den Juan 21? Den Juan 21, Hesus ta buska Pedro. E ta tuma Pedro apart. Nan dos ta kana riba laman òf kantu di laman, i Hesus ta pidi pa dres biaha, Pedro, Pedro, bo ta stima mi mas ku tur hende? Bo ta stima mi? I Pedro na fin ta komprondé ke a pasa. Hesus ta duna Pedro un second chance. E ta duna Pedro grasia. Awor, grasia ta importante. Grasia no ta eksistí den mundu. Grasia no ta eksistí den e sistema religioso tampoko. Bo ta korda Hudas? Awor Hudas ta serka e hogepriesternan, e sumo saserdotenan i e otro saserdotenan i e hende di tempelwacht. I el a bisa, Ai, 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 ai di mi, m'a hasi algo robes, m'a hasi algo fout. Ma ik heb onschuldig bloed, bloed verraden. Sanger inosente m'a, ja, desperdí. M'a desperdí. I nan kontestá Judas i a bisa, Esei nos no ta no problema. Esei nos no ta nos problema. Esei ta bo problema. Bo mes mester wak kiko bo ta bai hasi. I nos sa kiko el a hasi. El a mata su mes. No gracia den un sistema religioso. No gracia. No tin gracia. No tin gracia den e sistema mundial. No gracia. Solamente bo lo haña gracia serka Cristo. Cristo ta ademt. Hala rosea. Hala rosea gracia. E ta gracia. Sublim gracia. Awor, den Pedro of den Juan 21, Jesus ta duna Pedro un second chance. E ta adopta Pedro otro be. I Pedro ta pordoná. Kiko a pasa? Pedro a bin serka Hesus. El a konfesá kiko a pasa. El a konfesá, Mi tabata robes, pero bo sa, bo sa tur kos. Bo sa mi ta stima bo. I p'esei mes, Hesus a mira su kurason i dun'é Pedro un second chance. Ora nos mester di un second chance den e bista di Dios, nos no mester warda riba Dios. Nos mester repentí. Nos mester buska e kara di Señor. Nos mester bin bek den Bijbel, buska Su boluntat, no nos boluntat. No abusá Bijbel pa usa e Palabra di Dios i draai e rond, verdraai het, zodat het kambi'é e pa. Labra. Kambi'é kiko? Het wordt dus niks vandaag. Verdraai het woord niet om jouw zin te krijgen. No kambia e palabra pa bo haña bo boluntat. Aha. Pero buska e boluntat di Señor en onderwerp je eraan. I mantené bo mes ebou. I mantené bo mes ebou. Rumannan den Cristo, nos mester siña tres kos. Promé, konfia ku henter bo kurason, no un tiki, henter bo kurason, den Señor i den Su plan. No steun niet op je eigen kracht. No, no bai dependé. No bai dependé riba bo mes forsa. Di dos, ora Dios tin un trabao pa nos, ora Dios tin un caminda pa nos, sigui e caminda riba e manera of den e manera cu Jesus a mustra bo. No bai bo mes caminda. Y di tres, ora nos ta haci robes, y den mi situacion casi tur dia, no, tur dia, bin bek Cristo, cerca Cristo, busca Su presencia, repenti, bisa kico bo a haci robes, pidi pordon y confia cu Dios ta duna bo un second chance. Mañan, no, otro siman, nos ta sigui Pedro, Hesus y e grupo cerca Pilato. Awor e rechtszaak, e huicio religioso a caba. E sistema religioso heeft gefaald. A faya. A faya demasiado. Pero Cristo y Dios por haci, por, por traha cu un sistema cu ta faya. Nan por traha cu un persona cu ta faya. Nan por traha den tur situacion y nan tin, kisas mi mester bisa nan ta e resolucion, e solucion. Confia na Señor cu henter bo curason. Amen. Ban gradici Señor. Masha danki Señor pasobra bo ta gracia. E único lugar nos ta haña gracia, gracia berdadero, ta den bo presencia. Siña nos pa drenta den bo presencia. Siña nos pa busca bo cara. Siña nos, Señor, pa sigui bo caminda. Pa no tin confianza propio, pero pa tin confianza den Cristo y Cristo so. Bijbel ta bisa, arglistig is ons hart, wie zal het kennen? Ons hart is bedrieglijk. Nos, nos corazon ta gaña. Aha. Pero su, bo palabra, Señor, ta pa semper y semper berdad. Danki, Señor. Bendiciona tur mamanan, tur yunan, tur hende cu ta falta nan mama. Kisas pa e promé aña. Señor bendishoná nan. Yuda nan, yuda nos pais den e situashon difísil i bendishoná nos pais. Ku fe, konfiansa i obedensia. Den nomber di Kristu Hesus. Amen. Awe nos no a bai kanta pa hende grandi, pasobra e tabata dia di mama, klaro, pero nos kier purba pa sigui otro siman. Mi ta pidi bo un orashon pa e kerkenraadnan di nos iglesia, di nos kerkinan, pa sabiduria, pa vishon. Kiko nos ta bai haña, kiko nos ta bai hasi, ki kaminda nos mester bai sigui. Nos mester sabiduria. I Beibel ta bisa ora bo ta falta sabiduria, pidi Señor i e lo duna no abundante. Hasi orashon pa kerkenraad, pa pa tur hende ku ta na kas, ku ta pegá na kas òf pegá na na kama mes. Hasi orashon pa bo rumannan den Cristo, pero tambe pa bo famia, pa pa hende rondoná bo. I na un speshal, un pregunta speshal, hasi orashon pa nos hobentut. Nan ta bai dor di un tempu difísil. Hasi orashon pa e èksamennan i e toetsnan i tur kos ku ta bai dor òf no ta bai dor, mi no sa hoe het zit, pero hasi orashon pa nan. Pa nan no pèrdè fe, Nan no perde nan oportunidad pa busca Señor y sigui Señor. Bay sigui bo dia, bo nochi cu e bendicion di Señor. Señor lo bendiciona bo y warda bo. Señor lo wak bo cu cariño y mustra bo su bondad. Señor lo wak bo cu amor y duna bo paz. Amen. Amen. Dios bendiciona boso.